Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova, selâm aleykum. Qurman rayonınıñ köyleri aktiv şekilde inkişaf eteler. Meselâ, bugün Petrovka köyünde tantanalı şekilde çoq funktsional sportiv meydançığı açıldı. Köylülerde nasıl imkân peyda olğanını ve daa nasıl deñişmeler beklenilgenini Lenuza Bürseitova tarif etecek. Bugünden başlap Petrovka sakinleriniñ aşıqmağan ayatı yañı şekilde ketip başlacaq, köyde çoqfuntsional sportiv meydançıq açıla. Endi köylülerde böyle sportiv aletler de bar, yerli sakinler evden uzaq olmağan yerlerde professional idmanlarnı keçire bileler. Ya da Rifat Muedinov kibi yarışlarğa azırlanacaqlar. O, sportnen sekiz yıldan berli oğraşa. Aprel ayında 16 yaşqa qadar gençler arasında yunan-roma küreşi boyunca Rusiyeniñ birinciliginde üçünci yerni qazandı. Gençniñ kelecekke balaban planları bar. Evelleri böyle meydançıq yoq edi. Evde idmanlar keçire edim. Şimdi ise künara ya da vaqıtım peyda olğanınen mında kelem. Bir daa Rusiyeniñ birinciligine barmağa isteyim, amma bu sefer çempion olıp qaytmağa ister edim. Sportçılarğa yapılğan böyle bahşış gençler aqta qayğıruvdır. Balalar pek memnün. Sağ oluñız. Bizde böyle küreşnen yetmişten ziyade adam oğraşa. Meydançıq Demografiya adlı milliy leyhanıñ Sport norma jizni adlı regional leyha çerçevesinde qurulğandır. Onıñ yerine ketirilmesine üç million ruble masraf etilgendir. Rayonda sport köstergiçleri yüksek, mında sportiv mektep açılğan, cumhuriyet mektepleriniñ idmancıları çalışa. Onıñ içün men olarnı sevem. Balalar epsi leyhalarımızda iştirak eteler. Cumhuriyetimizde soñki bir qaç yıl içinde sportnıñ inkişafına 20 milliard rubleden ziyade para ayırılğan. Aqçalar sport meydançıqlarınıñ qurucılığına, obyektlerniñ tamirine, profil mektepler içün aletlerniñ satın alınuvına yollana. Neticede ise sportnen oğraşmağa istegenlerniñ sayısı ep arta. Biz Tokioda Olimpiadada iştirak etken sportçularımıznıñ tarafdarı olamız. Böyle balalar çoqusı köylü meydançıqlardan ösip keleler. Biz daa rayon merkezinde Yunost adlı stadionnıñ tamırını bitirmege planlaştıramız ve öz işimizni mına böyle şekilde inkişaf ettirmege tırışacamız. Kelecek sene Qurman rayonında daa eki dane sağlamlaştırma kompleksi peyda olacaq. Lenuza Bürseitova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Qurman rayonı. Keriç memuriyetiniñ reis vazifesine vaqtınca Svâtoslav Brusakov tayin etildi, o işini doquzıncı avgust künü başlaycaq. Böyle qararnı mebuslar şeer şurasınıñ oturışında qabul ettiler. Şeer başınıñ vazifesini eda etmek konkursı 24 sentâbr 24 sentâbrde keçirilecek. Evelleri Svâtoslav Brusakov sabıq şeer başı Sergey Borozdinniñ birinci muavini edi. Hatırlatam, o vazifesini 22 iyül künü öz isteginen terk etti. Qırımda köy hocalıq ayvanları içün yem azırlama kampaniyası devam ete. Bu işte çiftler grafikten ögüne keteler. Böyle bereket içün ise sığırlar saiplerine süt bolluğınen teşekkür eteler. Curçı rayonında yerleşken böyle teşkilâtlarnıñ birinde Qırım sütüniñ yarı miqdarını bergen ayvanlar hocalığı yerleşe. Birinciler sırasında olğan Qırım çiftçiligindeki sakinlerniñ daimiy, amma toq ayatları mına böyle aks oluna. Mında altı biñge yaqın ayvan yaşay. Bir sutkada bu 70 litr süt ola. Böyle neticelerniñ tarifi tek sığırlarnıñ golland çeşitinde olğanı degil de, olarnıñ mahsus aşlarındadır. Curçı rayonınıñ bu çöllerinde biñ gektarden ziyade yer mısırboğdaynen saçılğandır. Olardan yarım biñ gektarını aşlıqqa ayırmağa planlaştıralar. Ondan da başqa, bu yılı on beş biñ tonna silos cıymağa niyetleneler. Teşkilât yahşı çalışqanı içün devlet de yardım ete. Ayvansıravcılıqqa qol tutmaq içün federal hazineden 90 million rublelik subsidiya ayırılğan. Olar orta qarar 120 million elde ettiler. Süt ve et yönelişinde çalışqan teşkilâtlar da bu şekilde, amma olar lider. Çiftçilerniñ bergen esabatlarına köre, paralarnıñ epsi tek işke yöneletilgen, er bir masraf etilgen aqça bir rublesine qadar yazılğan. Эти средства, ну, главным образом. Bu sermiyalar eñ çoq yem, ilâc, urluq almaq içün işletile, çiftçilikni tamir etmek içün qullanıla. Böyle balaban tarlalar yaz sıcağında suvarılmaq kerek. Aynı bu iş içün yaqınlarda çiftçilikte suv havuzı peyda oldı. Mında 80 biñ kubometr suv sığa, endi 125 gektar mısırboğday yahşı etip suvarıla. Эти 125 гектаров. Bu 125 gektar 500 gektar quru araziniñ yerini ala. Suvnı doğru qullanğanımız içün böyle güzel neticelerge kelemiz. Bu teşkilâtta 150 tonnadan ziyade yem azırladılar. Köy hocalıq işleri devam ete. Episi olıp çiftçiler. Qırımda qış vaqtına 200 biñ yem yedegini azırlamağa planlaştıralar. Güzel Mambetova, Taras Brezitskiy, Akim Bekirov, Millet içün, Cürçi rayonı. Qarasuvbazar rayonınıñ Bezbaylan köyünde yaşağan Seydaliyevler qorantasınıñ evi aman-aman bütünley yanıp ketti. Yanğın bir qaç kün evelsi yüz berdi. Boran içinde aile evsiz qaldı. Yanğın neticeleri yavaş-yavaş yoq etile. Amma aile öz küçünen bu felâketten çıqıp olamaycaq. Tafsilâtlar Alime Mustafayevanıñ levhasında. Yanğın Seydaliyevlerniñ evinde 31 iyül künü saat 11-de yüz berdi. Adamlar zararlanmadı. Amma ev saipleriniñ aytqanlarına köre yanğın elektrik telleriniñ qapalması neticesinde oldı. Yardımğa birinci olaraq qomşuları Mihail Zinovyev çapıp keldi. Başta tütün qoqusını duydım, birden ne olğanını añlamadım. Azbarımdaki talaş yana dep belledim. Amma maşinanıñ tübünden çıqqan soñ evniñ damı tütünnen qaplı olğanını kördim. Qomşularğa qıçırıp başladım. Eviñiz yana dedim. O ise maña kimniñ evi yana dep soray. Men ise seniñki deyim. Olar atta inanmadılar, çünki saçaq tübünde otura ediler. Yanğınnı söndürmege köyniñ episi sakinleri yardım etti. Olar evden vesiqalarnı, urba, mebel ve savut-sabanı alıp çıqmağa çapqaladılar. Elektrik telleri küçük oğlunıñ odasından yanıp başlağan. Yanğın mına bu yerden başlandı. Tütün qap-qara edi. Amet çapıp çardaqtan qapını açtı, andan ateş kirip başladı. Ateş de degil pek qara tütün. Onı körgen soñ tez yanğın söndüricilerni çağırt dedi. Olar 27 daqqadan keldiler. Seydaliyevler ailesinde 8 adam belânı eñ qıyın 86 yaşlı Şefqa Osmanova keçire. Meni alıp ketti Ramatnıñ скорый keldi пожаркадан soñ скорый или пожарка bar edi. Meni alıp ketti torunlarım balaları bar edi. Olarnı alıp ketti azbardan azbardan alıp ketti. Ana bu qadar başım aylanıp bir şeyden haberim yoq balam. Yanğın söndüriciler tez yetip keldi. Evniñ balabanlığı 146 kvadrat metrni teşkil ete. Yanğınnı 2 saat söndürdiler. Yanmağan tek mına bu eki oda qaldı. Bu adamlarnıñ bahtına bütün ev yanmadı. Onıñ damında olğan mineral pamuq alevlenüv darqaluvına yol bermedi. Tek dam zarar kördi. 30 yıl toplanılğan şeyler bir qaç saniye içinde yanıp ketti. Zera Seydaliyevanıñ aytqanına köre, olar evni qurıp bitirmek içün özlerini er şeyde sıñırlay ediler. Niayet bir qaç yıl evelsi evlerine köçip oldılar. Endi ise er şeyni ğayrıdan yasamaq kerek. Şimdi garajda yaşaylar. Pek müşkül alımız oldı. Evimiz yandı demek. Ana ulitsada anda yaşayıq. Ana garajın maşinalarını çıqardıq. Maşinalar tışta tura. Ana bütün bütün şeylerimiz ablehava işte, napajim işte. Özleriniñ ve soy-sop ayırğan sermiya tek tahta almağa yetti, iş ise çoq. Seydaliyevlerge yardım kerek. Telefon nomeralarını ekranlarıñızda köresiz. Alime Mustafayeva, Akim Bekirov, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Yañı raleler, interaktiv tahtalar ve başlanğıç sınıflar içün sportzal. Bularnı episi yañı oquv yılınıñ başında Aqmescitniñ 40 sanlı mektebinde peyda olacaq. İşler içün 1,5 million rubleden ziyade para ayırılğan tafsilâtlar bizim levhamızda. Aqmescitniñ 40 sanlı mektebini eki aydan berli oquv yılınıñ başına azırlaylar. Şimdi tamir işleriniñ eñ qızğın vaqtı. Lütfiye Mulametova endi onıñ balası beden terbiye derslerini sıcaq ve qıntavlı sportzalda keçirecegine pek quvana. Biz mektepke kelgenimizde böyle yahşı şaraitler yoq edi. Şimdi ise tamirat keçirildi. Er yerde kerekli cihazlar yerleştirilgen. Stadionnı, sportzal, kabinetlerni yahşı yasadılar. Biz er şeyni begenemiz. Birinci qatnıñ koridorında tabannı yasap. yasaylar, eski tırnı ise başlanğıç sınıflarnıñ sportzalına çevirecekler. Ustahanelerde elektrik ağları yaramay çalışa edi, şimdi olarnı bütünley deñiştireler. Bu işler global şekilde yapılğanına men şaşıp qaldım. Mında menim em büyük qızım, em ortancısı oqudılar, tamirat çoqtan kerek edi. Problema böyle çezilgenine men pek quvanam. Ondan da başqa binanıñ bütünley damını deñiştirecekler, işlerni iyül ayınıñ başında başlağan ediler, yekünlenmesi ise avgustnıñ soñuna planlaştırıla. Mında divarlar şpaklövka etilecek, eski qaplamasını biz endi aldıq, tavannı da ştukaturka etecemiz, soñ zemaneviy ışıq qoyulacaq. Episi olıp, bu mektepniñ tamiratına bir buçuq million rubleden ziyade aqça ayırılğandır. Rospotrebnadzornıñ talaplarına köre, bütün umum tasil müessiseleri antiseptik, dezinfektsiya vastaları ve ava temizleyici aletlernen temin etilgendir. İşler munitsipal bücetten alınğan paralarğa keçirile. Sessiyanıñ qararına köre, mekteplerni oquv yılına azırlamaq içün qoşma sermiya da ayırıldı. Birinci nevbette aqçalar qızdırma sisteminiñ ve damnıñ tamirine yollanıla. Mektepten evel terbiye müessiselerde ise başta aşhaneler tamir etile. Bugün paytahtta birinci sentâbrge 48 mektep ve 63 bala bağçasını azırlaylar. Episi olıp Qırımnıñ oquv müessiselerinde 220 biñ talebe oquycaq. 100 biñge yaqın başlanğıç sınıf talebeleri ise federal ve cumhuriyet sermiyası esabına bedava sıcaq aşlarnen temin etilecek. Alime Mustafayeva, Lilâ İslâmova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yaltağa koronavirusnen küreşte yardım etmek içün Federal tibbiy biologik agentliginiñ 40 ziyade mütehassısı yetip keldi. Olarnıñ sırasında endokrinolog, pediatr, kardiolog, oftalmolog, nevropatolog, terapevt ekimleri ve emşireler bar. Olar hastalarnı kovid gospitallerinde ve hastahaneniñ infektsion bölüginde qabul eteler. Sabina Deniyeva tafsilâtlıca bile. Sizni ne raatsızlay? Közlerim pek ağırta. Yaltada yaz mevsiminde sağlıq saqlav sistemasına olğan ağırlıq daa çoqlaşa. Bu sene keçken senede olğanı kibi, pek çoq kovid hastası bar. Hastahanede ekimler yetişmey, onıñ içün qırımlılarğa yardımğa Federal tibbiy biologik agentlikten mütehassıslar keldi. Ayağını zayıflatamız. Liliya Belâkova Çelâbinsk vilâyetinden kelgen nevropatolog ekimi. Tibbiyette o 20 yıldan berli çalışa. Первый рабочий день. Bugün birinci iş künüm. Er şey bizde olğanı kibi, men endi 15 hastanı qabul ettim. İş hususiyeti aynı, hastalar da merametli. Koronavirus hastalarınıñ sayısı eksilmey. Şimdi yaz mevsimi. Kurort şeerlerinde turistler çoq. Demek, kovid telükesi daa arttı. Birinci nomeralı poliklinika Yaltanıñ bütün sakinlerini qabul ete. Mında bir künde 700 hasta kelmesi mümkün. Başta hastalar nevropatolognıñ qabulını üç aftadan ziyade bekley ediler. Şimdi ise eki nevrolog çalışa, olarğa ya muracaat etken, ya da ekinci künü baqınmağa mümkün. Ondan da başqa kardiolog, endokrinolog, terapevt ekimleri keldi, sıralar eksildi. Cıyma tibbiyet otrâdınıñ sıralarında anesteziolog-reanimatolog ekimleri, emşireler ve diger tibbiyet hadimleri bar. Emşire Anastasiya Limonovanıñ birinci smenası reanimatsiyada keçti. Yaltağa o, Uraldan keldi. Работа, она везде, конечно, одинаковая. İş er yerde aynı, amma farqları yerleri de bar. Meselâ, mında hastalarnıñ sayısı da çoq. Bugün 13 adam edi, bizde Uralda ise altı adam ola. Bu em ekimge, em emşirege ağırlıq ete. Biz tırışamız, bir şeyden qorqmaymız, onıñ içün tibbiyette çalışamız. Rusiyeniñ Federal tibbiy biologik agentliginden kelgen mütehassıslar Yaltanıñ ekimlerine büyük yardım. Kerek iş yerlerini toldurmağa tırıştıq. Şimdi esas diqqat infektsion hastahanesine ayırılğan. Hastahanege yatqızılğanlarnıñ sayısı aman-aman bir buçuq fayızğa arttı. Onıñ içün yataq sayısını çoqlaştırmağa ve Rusiyeniñ Federal tibbiy biologik agentliginden mütehassıslarnı çağırtmağa mecbur oldıq. Gospitalde hastalarğa 200 yataq bar, qoşma olaraq daa 60 dane yer azırladılar. По распоряжению Reberimiz Veronika Skvortsovanıñ emri boyunca Qırımğa cıyma tibbiy otrâd yollanıldı. Biz paylaştıq ve Qırımnıñ çeşit hastahanelerinde çalışamız. Bu sırada kovid gospitalleri de bar. Çalışmağa kelgen mütehassıslar Yaltada bir ay qadar olacaqlar. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, Yalta. Jeleli suvastı dünyası ve şokoladlı ada şekerleme ustalığı çoqtan sanat derecesine köterilgendir. Bu işke bizim vatandaşlarımız da ögrendi. Şaşne Abduraşitovanıñ lezetli eserlerine bizim taqımımız da qıymet kesti. Tafsilâtlar bizim tatlı levhamızda. Şıralı biskvitten Napoleon tortuna qadar, renkli çiçekler, tabiat levhaları ve multfilmler, bu qadar tatlılıq atta mahsus zenaatı olmağan adamnıñ elinen yapılğanına inanmağa ağır. Şaşne Abduraşitova universitette bergi inspektorı zenaatına oqudı. Anda ömür arqadaşınen de tanış oldı. Evlendi, oğlu oldı. Balanen oturğanda özüni tatlı işte sınap baqmağa istedi. Men tortlarnı pişirip başlağanıma aman-aman altı yıl oldı. Bala kiçkene olğanda evde otura edim. İşim pek çoq yoq edi. İnternette dülber yaraştırılğan tort kördim, özüme de sınap baqmağa istedim. Birinci tort eseri pahıl kibi yahşı olmadı, amma usta teslim olmadı, internette bu zenaatnıñ inceliklerini ögrenip başladı. Balalarım Spartak adlı tortnı seveler, bu ballı şokoladlı pasta. Olar maña er kün, ana bunı yap, ana böyle soyunı azırla, dep aytalar. Qırmızı qadife tortnı da seveler, biskvit, kapkeykler. Balalar içün men tiramisu desertlerni azırlayım. Bizde evde birinci lezet baqqanlar bu aqayım ve balalarımdır. Soy-sopı ve dostları Şaşne Abduraşitovanı tatlılıq perisi dep adlaylar. Doğğan kün ya da toyğa o daima mına böyle bahşış ketire. Bir qaç daqqanıñ içinde böyle ediyeden atta bir tilim bile qalmay. Eñ balaban tortım dört qatlı, on beş kilolıq edi. Men onı tanışlarımnıñ toyuna azırlağan edim. İşniñ eñ meraqlı ve aynı zamanda qıyın basamağı bu tortnıñ yaraştırılmasıdır. Men şokoladnı suv üstünde iritem. Baqıñız, bu iş içün mahsus şekilçikler bar. İritlengen şokoladnı mında tökem ve mında mına böyle kürreçikler olıp çıqa. Kiçik mütehassıslar da nevbetteki mühteşem tatlılıqnıñ lezetini baqmağa er vaqıt azır turalar. Anañ pişirgen şeylerni begenesiñmi? İ, anamnıñ tortları dünyada eñ lezetli. Bütün mahsullar sırf, çünki qaramanımız tatlı ziyafetlerni tek soy-sop ve dostlarına azırlay. Şaşne Abduraşitova evinde musafir qabul etmege pek seve, tatlı bahşış bizge de berildi. Bu tortnı men sizge bahşış etmege isteyim. Yaqınlarda Millet telekanalınıñ doğğan künü qayd etilecegini bilem. Sizge eñ güzel şekilde inkişaf etmege ve arzularıñıznı yerine ketirmege tileyim. Bu sizge. Üstü beyaz, içi ise qırmızı, bu desert pek kaloriyalı, amma iş arasında özlerimizni tekaran quvandırmağa mümkün. Sebebimiz de bar, endi yaqında telekanalımız altı yıllığını qayd etecek. Alime Mustafayeva, Akime Seydametova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Kefe. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.